Osanobua ne ọ yan agbọn kevbe ẹrinmwi. Ẹdẹ ne ọ mu asọn na, ọ la wowo wa ye ugue ya gu emọ mẹ. Baba ne ọ yan ẹmwẹ Osa, uyi mẹ ẹdẹ ne I tuorre sẹ agbọn na, irhunmwu irhunmwu gha ye. U ma biẹ mwẹ biẹ ukpọn, u ma biẹ mwẹ biẹ emwi rhọkpa, irhunmwu irhunmwu ni ẹ i vbe ye na. I do viọ ma wa Baba, I do viọ ma wa ne asọn kevbe avan, asọn ma bu oyan van ẹbu ẹre. I na wẹ ne uwa la wowo, wa i gie emwi rhọkpa ru ivbi mẹ. I ma rẹn erhan ne ọ rre uma ro, I ma rẹn emwi ne ọ si eni ye na jọ mwẹ egbe. Ne uwa la wowo ne uwa do khakha mẹ. Keke ne ọ na ghi ke te ghe ne I ye na. Emwi hia fẹfẹfẹ ni la gberra na, okpia ghi ma bọ vbọ, okhuo ghi ma bọ vbọ. Ne uwa la wowo ne uwa do zọ vẹ yọ. Wa do zọ vẹ yọ ghe ya bu gbe, wa do zọ vẹ yọ ghe ne I ye na. Ọmwa ne ọ si eni ye na yọ mwẹ egbe, a gha ru use ne I mu gie nọ, wa ghẹ nọ ẹn. Ẹdẹ ne ọ mu asọn na, deghẹ a ru use ne I mu gie, wa do khakha mẹ. Wa do gie mwẹ wọzẹ na, wa do gie mwẹ wọzẹ na, wa do gie mwẹ, wa do gie mwẹ ghe obọ da mwẹ, wa do gie mwẹ ghe obọ da mwẹ. I ma miẹn ọmwa viọ bu yo, iye ghi rrọọ, erha ghi rrọọ, ne uwa la wowo ne uwa do khakha mẹ, wa do khakha mẹ o. Oh, Baba. Oh, Igbose. Sir. Igbose ne ọmọ gbọngbọn ẹ. Ya ye ku rẹ. Ọ ga khin. Baba, uwẹ wa yọn gie every day. What's the name? Ẹ ti wẹ nọ. Ẹ o, vbene uwẹ ye na mwa na. Ẹ o, wẹ ghe. Ẹhẹn. Wẹ kere ẹghẹ ni, ẹghẹ ne ọ na rre emwa ghẹ. Ẹ o, echọsi mwẹ sa giẹn ma rẹn. Ẹ o, a rhie amẹ dẹgbẹdẹgbe. Vbene uwẹ wa ye na nian, ọ ma rẹn wẹ ne uwẹ ye na. Ẹ o, a gbunu yọ ta nian. Ẹ o, ọga. Ẹ baba o. Ẹ o, ekuẹrẹ. Ere ọzọ baba. Ne ma miẹn wẹ mo si ẹre. Iwẹ ti mo yin. Ẹ nọ o. Ya. Avbe tọ ni ya. Wa tọ. That was, sir. Yọ. Ọmọ. Ani vbene uwẹ vbe ye wẹ ne u ya ru uguẹgbe. Uguẹgbe. A ma ruẹn. Ti Osa nọ. Osanobua mẹ baba. Ugbosi mi wa ghẹ wẹ. Ọvbokhan na. Ẹ, wa do miẹn usan na nẹ do mu rẹn ye ẹvbo na. Baba funny gbe, ne gue to bu wẹ. Wẹ si. Ah, wẹ gbe wi na gbe. Wẹ si. Oh. Egbe ya ikhuẹrẹ. Wa ya de ni sua. Wa gu emwi na biẹ ka na. Oh. Baba, wa wẹ ma lọ khian ba. Ata na, ẹ ba wẹ na vbe la wa. Ọ wu nu dia de, vbe relax. Wọ, ọ zẹ kpa vbe la wa, baba na. Ya vbe ẹwẹ. Ẹ ka ma. Ọ hama o. Wẹ ne wẹ wa ye. Ọ hama. Ẹ u, ẹ ka ma. Ọ hama baba. Ẹ u. A wẹ mẹ ghẹ yi mu na yi wa, wo gue wa na wa. Uwẹ ma rri evbare si, a gualọ evbare mu gu. Ẹ ka ya gualọ, ya gualọ evbare. Gualọ evbare mu. Evbare gha rre ẹko. Ẹ ma mẹ ya ke mu wẹ. Evbare gha rre ẹko nẹ. Yes o. Oh. Ọmọ. Baba kọ. Wo si. Dian ya o. Eya vbe ma. Oda ye, ọ wa vbe ye o. Ọ wa ma, ma ya wa ma, ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ne I wa ya rẹn wẹ, erhunmwu ọyọ mwẹ ọ wẹ, ọvbokhan ukhu na nẹ, ne ọvbokhan koko na ghẹ. Okay. E baba ghẹ, ọ ya winna slow. Imose, Imose. Imose. Uyinmwẹ ma gbe, ọga nọ. Vbene u ta na? Ii, uyinmwẹ ma gbe. Ẹ na wẹ, vbene ọ wa ye na, uyinmwẹ ma. Anọ wa vbe gua. Ọ gu iwinna? Uyinmwẹ ma. Ọghe ne ọ wa wẹ ta na, uyinmwẹ ma, uyinmwẹ ma, ne I wa ta vberriọ, uyinmwẹ ma. Ọnii nọ nẹ a wẹ, ọ gu ukpose. Ọ la wa nẹ. I ma kha. Ọ la wa nẹ. Vbene a na miẹn vbe uwẹ tobọ uwẹ wa khama imẹ wẹ erriọ nọ. Wẹ wo owa na na wa koko ẹmwẹ. Uyinmwẹ ovbi ọkhan ni te ọ gba te ọ yan ẹn. Egbe ovbi ọvbokhan ni ọ vbe khẹke uwẹ. Wẹ ma miẹn nian. U ye mose mose. Ọ gha tọ. Amẹ ni nẹ, ne khuẹrhẹ khuẹrhẹ ni wẹ gha rriọ ni. Ẹ o, owiẹ nọ. Owiẹ nọ. Ọ ye sọguọ sọguọ vbe ivi ne zọmọkọ, erriọ uwẹ a do a ye. Ẹ na wẹ, vbene ọ wa re na, rẹn ota nẹ. Ọ tota nẹ. Ọ fo. Ọ tota nẹ vbene a zẹ na zazẹn ni owẹ yin evba. Ọ tota nẹ. Eya ye khuẹrhẹ. Ọ khuẹrhẹ fua. Khuẹrhẹ si. Ọ wa de yọ. Ai. Ọ wẹ si. Iyo o. Ko yọ. Iyo ra mwẹ. Kọ, yẹn vbo? Ọ rre owa. Ọ rre owa. Ọna ma tie okhuo ọvbokhan. Okhuo ọvbokhan nọ baba. Mẹ, ẹ vbe ya tama ọmwa, mẹ wẹ, wẹ a ẹtin kun ẹsẹ vberriọ, uwẹ mu ẹvbo kọnghọ. Ẹwu, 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 ọga na. Ọga na, mẹ ke tian ma wẹ ma rẹn wẹ ọ de yọ gbe. Baba, ọ khẹke ne I ya ghẹ ẹvbo owa. I de bu ẹvbo owa. Ẹ, ya mi. Imose! Okhuo ọvbokhan! Wa ye emwi yọn gbe, ọ wa gha yọn. Ma rẹn ne khin vbọ. Baba ni, baba ni, bọ wa nọ. Yọn, wa ghe mọ o. Wa kọ, wa kede. Uwa wa do tuọ mwẹ. Ẹ, ma gberra, ma rẹn ma vbe van, ma tuọ. Wa i mu aga ne uwa tota. Ẹ o, ẹ wọ. Imose. Eke na re ni ghe, ẹ i re ni na ghe. Imose ni na wa tie o, gele wa do ye mose mose. Wẹ se. Wẹ se. Egbe ya ye ọmọ ọmọ, egbe ma. Egbe a ma area mẹ focus. Ka. Egbe wa ma. Mose gbe, wẹ se vbe gberra mwẹ. Ọmọ uyinmwẹ gbe. Ọ ghe gberra mwẹ nọ rrọọ. Uyinmwẹ irẹn ma, ẹ i mẹ na kue yọ, ne erha mwẹ rhie. Erriọ wa bọ si. Ne uyinmwẹ na ma, ọ na kue yọ ne erha rhie. Ẹ i na kue yọ, mummy. Mummy, ẹ vbe gberra mwẹ ọkpa, ọ wa hia ne ima yan ọkpa levba ọ mọ. Emwi hia wa wẹ vbe mọ mwẹ tọ. Dọmwa vbe ma do bọ ọghọghọ yọ, wẹ gha ghọghọ yọ. Rhunmwuda wẹ, orhiọn gue wẹ na ya ru. A lu ẹvbo khin nian, ke egbe ọvbokhan do miẹn orhiọn ya ua. A lu ẹvbo khin nian. Ọ kpọnọ ọ miẹn ya, wẹ wa miẹn ne ọ miẹn sọn nuẹn. Kọ Mose, wẹ sẹ vbe gberra mwẹ, kọ wẹ sẹ vbe gbe iran. Obọ ne u ya mu iwẹ, u vbe ya mu iran. A rhe miẹn uma biẹ nẹ ọtẹn mwẹ o, ihẹn wa biẹ mwẹ. Kọ. Okhuo ọvbokhan ni Mose. Ọ Mose gbe. Ii, ogie ne sẹ nọ. Ayọn ne gbọga. Wa kọ. Kọ mummy. Iyọn o. Ama mummy, problem ẹrọ, ma do so do gbe. Kọ mummy. Mommy, anything for your girl. Ẹ mẹ something ma dey for my girl. Ọna sokpan ọ tu ẹwẹ ko. Mummy, ẹ tu mwẹ ko rhie mẹ. Wẹ ya ye cake iran wọ. Ọmọ, sister, ya mẹ. Ẹ ya mẹ. Ẹ mummy. Wẹ sẹ. Ẹ fian ne iran rhunmwuda iran te wẹ ne ẹ mẹ te fian ne uwẹ. Wa khian mu uwẹ uwu ọvbokhan. Ọ ma wẹ na. Iran ya wa yu yu wọn. Ẹ o, wa wẹ sẹ o. Akọ. Ọma, irẹn ne ọ khare, but the way ne uwẹ ghi ru ne uwẹ ru na, uwẹ ghi ru ne uwẹ gha ru na, u khian te wa tota ye owa ke ẹre a. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ, emwi ne ọ te wa rrọọ mwẹ orhiọn, I te ho ne iran mu ugbo ne I gha gha miẹn otọ. Ugbo? Ya wa kpa vbe owa vbe owiẹ. Ẹkan mwẹ kan iran rhọkpa, ẹkan mwẹ kan mwa rhọkpa. I wa ko mu dada ugbo nii. I ya wa vbe winna eke ne egbe na wọ mwẹ, I wa vbe a die owa do lele. De ne iran na vbe viọ emwa jọ nọ, I vbe viọ emwa jọ. Ọghe ne imẹ ya wa ẹki, ne iran do rhunmwuda mẹ a levba ni gberra wẹ te iran do de emwi vbe ẹki. Ra eke ne iran na rhirhi dekun mwẹ vbe odẹ na ya ye oya mẹ. I ma ho ne iran dẹghe iran hiehie. Iran te like ẹki ni. Wa ya ugbo, wẹ a te mu ugbo ni ma mu ugbo. Ọtẹn mwẹ ya manage, ya viọ emwa jọ nọ gu mwẹ na. Sister, unu kha nọ. Ya khian zighe Drive ukpo na, ya zẹ obọ eva. Mẹ obọ ọkpa nọ. Ẹ tua finish obọ ọkpa o. Ẹ ki finish mẹ obọ ọkpa. Finish ọkẹ ba o. Listen. So, ma gba mi wo, I can have a bẹgẹ kini mi go so. Listen. No problem. That one will be one. Osanobua eke ne otu a na ya mẹ wọn na bu ẹzẹ yọ. Deghẹ ghi wẹ rhie ẹghẹ gha ye. Wẹ si. Osanobua ne ọ yan agbọn kevbe enu, otọ ni viọ owẹ yan na. Owẹn ne ovbi Olokun, ewẹn mwẹ na, eija ni mwẹ wẹn. Ke okpia ke okhuo ne ọ rrọọ, ẹko mwẹ na, eija mu iran, ẹkia gbe ẹkia wọ ne okhuo ya ma biẹ ya do biẹ ne iran ya. I na ji eke mwẹ na ya vbe ovbe dọmwadọghẹ, ukpe a gbalaka, I ma tin, I ma gbe iran, I ma mu iran rhia. Banbanna nian te iran ya ghi mu mwẹ azẹn. Osanobua ne ọ yan agbọn kevbe emwikemwi ne emọ ru mwẹ re. I ma yayi okpia obọ, I ma yayi okhuo obọ, gie agbọn ma emwi mwẹ ni. Gie iran khian emwi ne ọ maa mẹ, gie iran khian mu yi. Usẹ ne I sẹ ye egbe emọ ni gu mwẹ dia rrie ẹre. Osanobua ne erha mwẹ, ọba ne ọ mọ yi, ọba ne ọ mẹ tohan. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi kpe ma ọda mẹ ne ọ wẹ ne iran gha mu mwẹ azẹn. I gha gele tin baba ne baba, vbene iran ya mu mwẹ azẹn na, gie gha yerriọ. Deghẹ I tin baba, I lọ. Erha mwẹ tin, iye mwẹ tin, erha mwẹ ma rhie azẹn mẹ, iye mwẹ ma rhie azẹn mẹ. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi rre ototọ ẹre ne emọ na mu mwẹ azẹn na. Baba, wẹ ne u zọ vẹ yọ. Baba, wẹ ne u zọ vẹ ye ne ọ ghi egbe, zọ vẹ ye ne ọ ghi egbe, Baba, wẹ ọ ma vbene iran ru mẹ. Oya bugbe, Baba, zọ vẹ ye iran egbe, zọ vẹ ye iran egbe, ma ne ọ ghi mu mwẹ azẹn na. I mwẹ obọ ne iran tutie nian, I mwẹ ọnrẹn ne iran tutie. Ọ gberra wẹ nene ọyanmwẹ Osa ne ọ gie mwẹ a dia agbọn na. Baba, la wowo. Zọ vẹ yọ, zọ vẹ yọ ne u gie agbọn rẹn ghi tin baba ne baba. La ọra mẹ, I do rinmwian ruẹ. Itohan. Vbọ sunu ne ọ rhie obọ ka kpan mẹ, wa gualọ ruẹ udu gha vbe odọ. Ntẹ, emwi je vbe mu. Emwi je wa vbe dan, emwi wa vbe mu. Emwi je mu. Unisẹ, unisẹ. Ẹdẹrriọ ne tu ya wa lele. Ọ wa lele nian. Nene ya wa lele. Ẹvbo sef, I vbe mina, mi je vbe mina, ẹvbo sef. Orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹ, iye a zẹ, o ghe nọ. Ẹmwata. Nda, imi na miẹn ghe ọ viẹ, ọ viẹ. Iran wẹ a gha viẹ emwi na wẹ emwi oghọghọ nọ. Iye kẹlẹ a zẹ. Ma sọ iye a zẹ, but ma rẹn o, ma rẹn, gbe iran wa wọ mwẹ, I wa mu ẹre. Ọ ma ni sẹ, ma gualọ ẹdẹ ọkpa ya tuẹ. Ọ? Ma yan. Ẹẹ na, a gualọ ẹdẹ ọkpa ya tuẹ. De ti wa ye de lele uwa khuẹ. Ọ mẹ la, mẹ te ye guẹ nian. Baba, dọmọ, dọmọ baba, la mu ogun. Akpọnmwẹ wa miẹn wẹ vbe itan vbe dian. Ọ ya ya wẹ. Ya ma, ya ma. Ya wa ma. Baba, na gu mwẹ rhie ne isan ye. Ọ wẹ ne na rhie ọkpa miẹn ikpin. Baba, vbene I ya miẹn na miẹn ọmọ vbe iye. Uhan mu ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ọmọ vbe iye wa do ya rhie egbe ma mwẹ wẹ, rẹn ma ọkpa, rẹn ma eva. Ne evba sẹ evba. Emwa ughughan do rhie egbe ma mwẹ wẹ te ima ba ẹre. I ma vbene iran khian ẹre, I ke wa mimian o. Ọ wẹ okhuo na ne uwa ba ọghe ọso khian. I na wẹ ne I bu ruẹ a dee. Ọ ya mwẹ a dee, baba. I kede ota ọmwa ba. Ẹ i wa vbe o. Inu rhie egbe imina vberriọ ne uwa vbe, ẹ i wa vbe miẹn. Ee. A rhie imina. Ee. A ghi ghọ, a ghi ghọ. Na ghi wẹ agbae. Ọ ma rẹn kpa, ọ ma rẹn gba. Ne irẹn ra zẹ. Hey! I gha ghe emwi na na ye ni o. Hah? Ima, vbene ọ ye na ghẹ do miẹn, vbene ọ ye na, ọ rhie egbe ma vbe imina nian. Wẹ a ba ẹre na wẹ, okhuo ne wẹ tobọ uwẹ rẹn nian wa lele mwẹ, ọ ye kherhe vbe rhie ẹre. Ma vbe ọ gba sẹ usẹ, ọ do sẹ usẹ lele mwẹ ne I ya bọ owa na. Ọ wa kpẹ nian. A wa zẹ nọ. A wa zẹ nọ, wẹ tobọ uwẹ, ebe wẹ ghi ta na nian wẹ, a wa zẹ nọ. A wa zẹ nọ. Ọni rhie ma wẹ, mẹ ne digẹ, ọ a wẹ mwẹ o. Mẹ ne digẹ, ọ ghi kha wa zẹ nọ, do wia i lo ekọ gi mẹ na. Baba, ọna ẹre na ya gu egbe gu wẹ, tobọ uwẹ vbe kha gha zẹ nọ. Ma, odẹ na ghi la vbọ, vbene I ya miẹn ọ. Ikọ mwẹ ni a gu mwẹ gbe wẹ, ẹ a zẹ. Baba, baba, vbene I na miẹn na nian wẹ, egbe te ima ba ẹre. A na gele do miẹn egbe te ima ba ẹre. Ya khian ke suẹn. Ẹ i mẹ. Ẹ o! Ifo na ya wo khọ rhọkpa ẹtẹn. Ẹ i mẹ tama uwẹ ba wẹ wa vbe ru na. Ẹtẹn. Vbene a hẹn la, vbene a hẹn le evba hẹ, vbene a hẹn ya, ọ vbe rrọọ, a tie na, na kpẹ oya. Evba ni mẹ, vbene a ya kpẹ oya ẹre o na. Baba, a tie ẹre na kpẹ oya. Na kpẹ oya. Da ọni irẹn khian ya ghi mẹ ne digẹ. Uyẹn ọkpa ne vbe emwa, I ye vbe miẹn ẹvbo odẹ. Vbe I ye vbe miẹn ẹvbo odẹ, ọ ma vbe ho ne ọ tuọ mwẹ, I na ye vbe rre ovbi ẹre na tie azẹn. Vbe a ke suẹn, vbe a ke suẹn. Ọ vbe na miẹn agbọn, erriọ a yẹn. Wa, emwi ta ban nọ, a gbe oya, I gbe oya nẹ, emwa ne ọ kẹ a mu, a wa, ọ ma lele okpia vbe dẹ, ọ ma ru tale, tale, tale dẹ, irẹn vbene iran vbe ya vbe gu ẹmwẹ ẹre obọ wo egbe. Baba ne ọ khuẹ ni la tu, eke ne I ya ghe kpọlọ gbe, a gha kpẹ oya. Okhuo ni ọmọ mẹ nọ, yan ọ wa vbe ọ gba sosẹ bu owa na, ọ gha kue. Sokpan wẹ ọ khian i gha ye ẹmwẹ irẹn gha do rre, a na do miẹn ẹvbo ọmọ ne irẹn koko, ọ wẹ ghi rhie la kpo. Evba ni, evba ni, Osanobua, Osanobua gha, Osanobua gha vbe ru. Uwẹ wẹ vbe u ke suẹn ne ima rẹn o. Wẹ sẹ odọ, wẹ sẹ ọnii. Ima rẹn suẹn ne imẹ ba ẹre. Wẹ sẹ ọnii. Rhunmwuda ne wa ye ruẹ mu, ọ wa vuọn sọ. Ọ vuọn si mu kpurhu, ọ gba kua. Lare wẹ sẹ ọnii, sẹ ọnii nẹ. Emwi tama uwẹ na nian. Ẹhẹn, emwi ọkpa rọ na ma miẹn agbọn na ẹdẹ. Wa, oko imọ si wan wẹ, vbene ọ ma he ye, ọ ma he ya sẹ evba. Erriọ ta, erriọ ta. Wẹ sẹ ọnii nẹ, avbe vbene a vbe la ẹre. Wa, ẹhẹn. Iran gele kha wẹ ayọn ne ọ gbọmwa ẹzọkan. Ne gbọmwa ni wa, u ke wa tuẹ ye ukpọ wa gha gha gha. Gha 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 gha. Ọ ma. A la Osanobua do dẹ ma vbene a vbe la ẹre. Avbe ne erhunmwu Osanobua ne ọ ya ba ima. Ọ ma, ọ ma wẹ emianmwẹ gha furre nẹ, do okhian na izu viẹn, a ghe emianmwẹ ni rrie owa. A wẹ gbegbe baba. Ma wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọ vbe na ru ẹ. Ah. A vbe la ẹ. I je sẹ mwẹ vbe obọ. Osanobua la ẹ. Wẹ ru ghan ni, ọni la wa ni, ma wẹ a ta de tọ iran mwa ne ma rẹn tẹn mwẹ. I gha ta emwi iran mwa ni nọ vbe okhan. Avbe ne na ru ya ẹ, ọ ke do na mẹ suẹn esọsi a yo ni. Ẹhẹn, a khama pastor nọ vbe obọ mwa. Iwinna ni ya vbe pastor mu na. Wa mu ye hu. Ẹhẹn. Imose. Ọrọ obọ na? Baba, Wẹ na hin? Wa rre ọkọ wa odọ. Te ọ ma gba ẹre owa. Ma rre odọ, wẹ na hin? Baba, lahọ, baba, baba, ọmọ ni owẹ mẹ, owẹ ne dekatọ, owẹ dekatọ, ma na ta ẹmwata vbe a wu, baba, ma ọni wu la. Ọ dekatọ nẹ? Baba, lahọ, wo, wo, lahọ, owẹ ne dekatọ. Baba. Ọmwa ne uwẹ ru ẹre nọ. Ọ ma ni, ọ wẹ ne dekatọ, ọ wẹ dekatọ, I ma na ta ẹmwata ovbi a wu, baba, lahọ. Lahọ, emwi hia ni ye gha ru ni, mẹ gha ru ẹ, iye. Iye. Iba ẹre, iba ẹre, baba. Iye. Iba ẹre, iye, ọ wẹ ne dekatọ. Ao, ne ima na tiji ma zẹ ni. That means, wa rre ototọ ẹkẹdẹ ra ni. Iye a zẹ, iye a zẹ. Mẹ gha ru ẹ, baba, lahọ, I ma ho ni wu, lahọ. Baba. I ma ho ni wu. I ma ho ni wu. Ọ wẹ ne dekatọ, baba, ọ wẹ ne dekatọ. Baba. Na na tiji mẹ a zẹ ẹkẹdẹ ra dee, na na mu iyi mẹ a zẹ ẹkẹdẹ ra dee. Ọvbokhan okhuo na rre uwẹ. Ọvbokhan na wa rre ototọ. Iran wa rre ototọ. Iye mẹ, ọ ya gbalẹ ebo mu rre. Osanobua wẹ ẹse o. Ẹo, a ya tie Osa rre, ma na tie Osa rre, mẹ ghi la wa ra baba, I ghi la. Iye o. Ọvbokhan na wa rre ototọ emwi dan na hia. Ọtẹn mwẹ, ya wo di ya ghẹ ugbo ni, otọ ni ya ghẹ ẹre, eva ye eva, mobọ ọkpa ne wẹ ne ya mu ugbo na. Ughian wa rre owa vbenian na, without a i dẹ wẹ emwi rhọkpa. Ya va eva, mobọ ọkpa nọ, mobọ ọkpa nọ. Ugbo. Iye nọ. Iye. Ọmọ mi. Ugbo. Iye nọ. Ẹwẹ, nọ ma nọ, nọ ma nọ. Nọ ma nọ. You go. O, ighẹ, ighẹ. Ọ ye mẹ nọ, wẹ nọ. Iwẹ. Okhan mwẹ kọ. Mẹ tobọ mwẹ rre. Mẹ nọ a wa okhan mwẹ. Enu na rre ba wẹ, a rre, a do ye emwi han. Wẹ zọ fua. Esu gha nọ. Wa, ne kherhe, iran wa gha do zẹ ni ghẹ vbe iran wẹ iran tie ẹre yi. Ba tie ẹre. Imose wa nọ. Iran tie wẹ, ne I ya rhie ruẹ, egbe ọvbokhan. U ma he sẹ vbe owẹ na, I rhie ruẹ. Ma he ruẹ wa gba rrọọ o. I ma mina miẹn ọghe dan dẹ, I ma miẹn emwi dan dẹ na dẹ. Rhunmwuda odia wẹ wa kua zẹ, Imose wa nọ. Ma ghi wa rre otete hia. Ne ọ wa rre otete hia. Ọtọ nọ na ma mẹ na. Mẹ nọ. Ye la o. Ọtọ nọ na ma mẹ na. Ye la wo wo ye. Ọtọ nọ na ma mẹ na. Oya ne u dẹ, oya ni kpẹ bi, oya ne u dẹ, oya ne emwi ne I ye vbe obọ uwa. Oya bun gbe, oya bun gbe. Mami, bu ẹni avbe. Oya bun gbe. Ya kpo ọya. Oya bun gbe. Wẹ lare lare. Wẹ a ghi ma lare ghe ma ghe ma. Àwọn ọmọ rẹ gbàdúrà ní gígé, oya bun gbe. Wẹ ni ma ti. Wa sẹ ne a ye. Ya kpo. Emi na mi a gbe. Ni ya kpo ọya. Ọwọ tẹ mwẹ ma mwẹ, wa sẹ mwẹ ẹre ni ye, wa sẹ mwẹ ẹre ni ye, wa sẹ mwẹ ẹre, wa sẹ mwẹ ẹre. Emi la khian gbe ni hia kpo. I ma ho ni ye ni kemi ne uwa tama mwẹ, wa sẹ mwẹ ẹre, wa sẹ mwẹ ẹre. Wa sẹ agua. Wa na ya mwẹ ghi ghi ọkpa kẹkẹ ya de. Wa ya mwẹ ghi ne ni ne ne nọ nọ ka ewu kpọnọ ghi ye vbe otọ wa. Ẹba ya la mwẹ gbe. I miẹn ọmọ ghi tie gie wu. Ah, wa ru mwẹ gbe. Wa ru mwẹ gbe o, wa ru mwẹ gbe, wa rrie owa, wa rrie owa. Orhuan mwẹ, wa rrie owa. Orhuan mwẹ, ne u vbe gu mwẹ, vbe gu mwẹ rinmwian ọtuẹn. Wa sẹ mwẹ ẹre. Brother. Ugbo. Ugbo. Vbene I wa ko wa wan na, wa sẹ mwẹ ẹre yọ. Wa sẹ mwẹ ẹre ni ye ugbo. Mẹ na rhie owerri mẹ kpa, na rhie oye mwẹ ne mẹ na bu uwa ye owa. I na do rinmwian ruẹ, u na wẹ ọtẹn mwẹ gha zẹ ẹre nọ. Baba la, o, de na zẹ nọ, etọ ikpa nẹ nia. De na zẹ etọ i la yan egbe rre nia. La ra khian kọ. Baba! Baba, I gha ru uwẹ vbe odọ, as a road marshal, I have to come and comply. What's you? Iye! Who beat you? Oh my goodness. Pamo! Na wa khian, wa khian, wa kọ. Rọrie! Iran rrie, what are you come to buy? Ima do rinmwian, ima do rinmwian ne ọ la wowo, ne ọ ya bi ima wo, khin ima nọ, ne ọ lele ima rrie owa. Deba ma rinmwian la o. Iye uwa gha kue, mẹ ma kue. Epa! U sẹtin gbe mwẹ vbe azakpa, u do a rrie ukpo. God forbid! Lahọ, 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 ruan mwẹ lahọ. God forbid! Lahọ. Iye mẹ ti Wa khian. Wa khian. Go nowhere. Bros, what is, a wẹ rhunmwuda emọ ne mose mose iran lahọ. Wa khian. Epa. Emọ ne ọ gha kpobọ wẹ. Papa, you die. Iran na kpobọ wẹ mẹ, iran na khu mẹ. Iran na khu mẹ. Ọvbokhan ni wa wọn. Wa rre emwa kpa nọ bẹghe vbene ọ ya mu akpa wẹ yọ, ne khian kha wu wẹ nọ la. Wa khian, do una la yọ wẹ koro mẹ, wa khian. I gha tama wẹ na wẹ, eyi a dẹ, I di woman, you were the one. It's a man, I know. Wa khian. Dọlọ gha dẹ, epa gbo. Ugbo wa khian. A gha zẹ. Ọvbokhan ne ọ tuẹn koko, ne ovbi ọsiọ ne ọ koko, ne ọ gha mu akpa ẹre yọ. Uyẹn fi egbe wẹ ẹre, ọ gha mu ẹre yọ. Erha, ọtiẹn erha, ọmọ ne ọ koko. Baba! Come on, come, if my father wish, I deliver. If you, all of you win, but iye can't be witches. Awa. Iye! Wa khian, wa khian. Wa khian, wa gie vbene a si ọvbehe, wa khian, wa la. Wa die, wa die, la wo wo ye, ya le kue. Wa khian, wa. Ya le kue ye. Eba, ugbẹ, wẹ sẹ vbe khan mwẹ, wẹ sẹ vbe khan mwẹ. U dọlegbe khian. Better. Hey! Hey! Iye wa! Ya ti koko tẹ mwẹ. Ogun ọmwa dia ni mẹ rhie koko, a na miẹn wẹ ukpo ni mẹ ka vbiẹ, ehiẹn ghi vbiẹ. God forbid. Idọlegbe sẹtin vbiẹ ukpo. God forbid. Abomination. Wa khian. Ẹ, a mẹ vbe na aro ni. Ye, baba, iye. Iye mẹ tule ni wa. Eno si ẹvbo, erha nẹ, ọmọ okpia ni. Can't follow you. There's no love. Uwẹ. Iwu mu okpia ni. Erha nẹ kpẹ hin, obidan da egbe sẹ. Never. Wa kẹ wo yọ ẹghọ zuọ na. Ẹ, a ta na, ọ sẹ ma. Sokpa wa khian, kẹrẹ ti de. Go. Go now. Go. You tell me, yeah. You know when you be on our, this is Una vbe deba, all of them, my father. Ẹghẹ rre vbe okpia nọ khin. Ẹghẹ rre vbe okpia nọ khin. Iya, ma ọdọ ne ru ni. Ọdọ ne ru. The pastor, ẹtọ ni la. All of them are the same. Inu aro wa. Abeg, go. Baba. Dey go. Agba, iye hẹ yo. Dey go. Go. Iye can go. Ẹrọ ya yi. Dey go. Isẹ.